Diyos, marahay na aga po sa Indugabos. Inipo ang satuyang mga pintakasi golden sponsors, ngunya na solemnidad ni San Jose, agom ni Santa Mariang Birhen. Punky and Leia Dison, Nora S. Puto, Jess Francis Tumaka, Engineer and Mrs. James Manubay and Family, Jess and Franz Tumaka, Virgilio B. Arevalo, Kenneth Allison, Rolando R. Chavez, Hilda Pascaboven Family, Edna Romulo and Vince Joseph Raymond Del Valle Tumala, Hill Del Valle and Family and Grandson, Javier Dison, Mr. and Mrs. Hill Arce and Family, Ermelinda Pasa Patricia and Family, Mr. Julian G. Villarreal and Flor Delis Pasa Villarreal, Mr. and Mrs. Benjamin Dison and Family, Deli Reyes, Ira Takei and Family, Rika Sugiyama and Family, Monica Takei and Family, Emily G. Pasit, Lorna and Leilani May Gubat, Marivic Pitotanes and Peñalosa Family, Greta and Michael Mendoza, Mr. and Mrs. Efren Tipono, Agnes P. Belwang and Family, Captain Ramil and Dr. Rahil Marie Pacamara Pilapil and Family, Hermano and Jocelyn Salva Benedetti and Family, Maymay and Monette Pacamara and Family, Jasler and Didit Pacamara Obaldo and Family, Boyet and Gigi Pacamara De Sena and Family, Attorney Hilmarie Fe S. Pacamara, Hill and Marie Jane Pacamara and Family, Mr. and Mrs. George Lim and Family, Gerald B. Peña and Family, Ave T. Peñas, Mr. and Mrs. Leo Prime Obiastan, Arturo and Jocelyn Amata and Family, Jobet and Lina Abragan and Family, Mr. and Mrs. Leoncio P. Obias, Mr. and Mrs. Ferdinand Valencia and Family, Grace De Leon and Family, Mila Pascua and Family, Engineer and Mrs. Julian and Gloria Oxiano Abunal, Mayor Doc Mac Chavez, Buboy and Gemma Israel and Family, Dr. Fortunata Soto, Jinky Ramos, Edwin and Mercy Casile, Rafi and Joy Pacamara, Silvestre Dison and Family, Mr. and Mrs. S.P. Davenport and Family, Josefina Israel, Mr. and Mrs. Ariel Lorilla and Family, Mr. and Mrs. Napol Merly Barcelona and Family, Concepcion Barsola, Mother Butler's Guild Baaw, Kathy Brizuela and Family, Miss Juliet Salva, Michael Giliano and Irene Baliota and Monica Tagliavini, Morris Sisisholi and Laura Ohamen, Christopher Joseph Salva and Patty Ferroni and Children, Maria Fe Jesusa Rosales Salva, Joseph Rosales Salva IV and Family, Joseph Rosales Salva VI and Family, Joseph Rosales Salva Jr., Mrs. Erlinda Agpao, Rainier and Dina Netoliano and Family, Engineer Elsie Pacamara Netoliano, Cory Maranan, Medea Archan, Penny Pacubas, Joy Avenido, Marvin Oxiano, Josefina Ibasco, Caparino Family, Beatriz Israela Yosa, MBG Baaw, Ana Marie Esmeralda, Pasa Family. Fiesta Pontifical Mass Donor, Salvacion Obias and Family, Mr. and Mrs. Delphine Monte and Family, Mr. and Mrs. Henry Obis and Family, Mrs. Cyril Bismonte, Mr. and Mrs. Roger Pera and Eri Pera, Salvacion Obis and Family,
Raul and Papi Carreras, Nani Bigay and Family, Luningning Cibriones, Dabarcads, Marily Baksain, Villa Marianne Function Garden, Miss Herminia Patrocinio, Anesita Velarde Malali, Mr. and Mrs. Francis Ortiz, Annie Belwang, Kenneth Allison, Marisa Ardison, Vicky Paglinawan, Charisse Pascua, Neri Perias Pascua and Family, Fe Pamarang and Family, Delcy G. Milliares, Oscar Del Valle and Family, Mr. and Mrs. June and Beth Pascua and Family, Jean Pascua and Family, Miss Ligaya Imperial Manzanero, Mr. and Mrs. Nelson Imperial Manzanero and Family, Mr. and Mrs. Jose Dacer and Family, Pasa Family, Josephine Orlina, Emma P. Canning and Family, Salve Merania, Fe Pacao, Rhea Magdalena Agravante, Mrs. Milagros P. Clidera, Dr. and Dr. Arnie and Chilette Clidera, Sheila May and Elsie Navarrete, J.P. Cortesano, Mr. and Mrs. J.T. Pascua, Lou Marie Escriba, Mr. and Mrs. Romeo Imperial and Family, Mr. and Mrs. Domingo Monasterio, Erna Paco and Family, Ami Maria Manalo and Family, Mr. and Mrs. Janice and Rochelle Casulia, Mr. and Mrs. Rene Perdon and Family, Hermano and Jocelyn Salva Benedetti and Family, Maymay and Monette Pacamara and Family, Boyet and Gigi Pacamara de Sena and Family, Attorney Hilmarie Fe S. Pacamara, Hill and Marie Jane Pacamara and Family, Socorro E. Rampas, Ernesto P. Climaco, Mr. and Mrs. Dodong Valencia and Family, Jobet and Lina Abragan and Family, Barangay Captain Erna Clores and Family, Arnulfo and Grace Ramirez and Family, Mr. and Mrs. Jerry and Josefina Froa and Family, Linda Margarita Pacamara Kibilan and Family, Dr. Joseph Kebilias, Tess Belwang and Family, Neil and Chari Belwang and Family, Landbank Rotonda Branch, Naga City, Jenny S. Zay Riodique, Julie Cleofe, Mary Therese and Earl, Mr. and Mrs. Virgilio Pacao and Family, Mirna C. Pacamara and Family, Mr. and Mrs. Enrique Beseño, Ingrid Jana Meraño, Jim Ana and Rachel Ann Atole Remeter, Mr. and Mrs. Elmer Lopez and Family, Mrs. Remedios Macandog and Family, Mr. and Mrs. Bonifacio Martires and Family, Daisy Dison, Lydia Dison, Mr. and Mrs. Aldrin Alcacid, Dennis Pena and Clarence Pena, Edita V. Bonyon and Family, Edita Benaagua, Army A. Peñero, Mr. and Mrs. Nicanor S. Clasio Jr., Mrs. Benilda M. Badiola, Lourdes Peña Florida and Family, Angelica Joy Abragan, Von Augustos P. Milliares, PSU San Jose, Mr. and Mrs. Rofi R. Fajardo, Lorna G. Galiarte, Nida G. Visitacion, Annie Lou M. Ortinero, Angela Francia M. Ortinero, Armand and Evelyn Ortinero and Family, Diane Christine Cornejo, Mr. and Mrs. Almir Chua Pescadero and Family, Charmaine Madonna O. Milliares, Sherwin O. Milliares and Family, San John O. Milliares, Maria Cleofe B. De Leon, Baaw Bake Shop, Rose Bumalay and Family,
Lani Tuangki, Christy Naldosa. Mr. and Mrs. Arvin Ian Adan, Mr. and Mrs. Nolly Adan and family, Joy Israel Gasga, Mary Ann Tagle, Abejero family, Clinton and Iris Caceres, Jeffrey and Jovet Claire Prudente and family, Rosie P. Amensek, Merly Simoy, Wena P. Pagaw, Maria Cleofe B. Delios, April Benosa, Bulalakaw Borgos family, Vice Mayor-elect Virgilio E. Panuelos, Marvin Oxiano, Angelica Kapukaw and Angelica Kapukaw and family, Beatriz Israela Yosa, Caparino family, Josefina Ebasco, Ray Mark Gubat, Mr. and Mrs. Johnard and Marielle Debil, Raquel Pasis, sa tuya man pong idayon ang mga intensyones kan mga minasunod. Thanksgiving, Dulot Kang Del Valle family, Joan P. Monserrate, Sian Joseph M. Katimbang, Florante and Josephine Monserrate, Mr. and Mrs. Anton and Sharon Florenda, Architect and Mrs. Daniel Verdejo and family, Adyangaw Elementary School, Lourdes Conde and family, Mrs. Jasmine Ramirez, Hernandez family, Mr. and Mrs. Nilo Consuelo and family, Remoto Caudilla and family, Roland and Maylene Gonzaga and family. Petition for personal intention, Dulot ni Arlene Mancera. Petition for good health and safety, Dulot ni Cristeta Imperial and family. Petition for Evangeline, Dulot ni Cristeta Imperial and family. Petition for taking the board exam, Dulot ni EJ H. Bermejo. Petition for taking the exam, Dulot ni Angelica Kapukaw. Mass sponsor, Bong and Elizabeth Pasamba. For all the souls offered Kang Del Valle family, for all the souls dulot kang ni Cristeta Imperial and family, para sa kalag ni Emma, dulot ni Grace Luna. Misa pasasalamat, dulot ni Luis Puleta and family, Antonio Rufin and family, Rizalina Fonsina, Agrifino Paliano, Mr. and Mrs. Alfredo Durante and family. Para sa kalag ni Balay, dulot ni Teresita Rufino. Thanksgiving, dulot ni Mr. and Mrs. Edna Arevalo and family. Thanksgiving, dulot ni Buboy and Gemma Israel and family. Para sa kalag ni Mario Asin Gualberto, dulot kang paglinawan family. Thanksgiving offered ni Maximo Pante asin ni Adelina D. Pante. Para sa kalag ni Jose Lindon, dulot ni Macmac. Para sa kalag ni Mariano and Bienvenida William, dulot kang Guidos family. Para sa gabos na kalag, dulot ni Mr. and Mrs. Alfredo Durante. Para sa gabos na kalag, dulot ni Raquel Remoroso Poleta. Thanksgiving for birthday of Rick Joseph Grado, dulot kang Grados family. In honor of St. Joseph, dulot ni Mateo Imperial and family, Naomi Paglinawan and family, St. Joseph Association, Felomena Bongat, Lorna Remoroso, Maximino Pante, Eluminada Pena, Melinda Pabuayan, Nilo Ramirez and family, Daisy Luneta, Josie Caballero,
Gilberto Imperialan Family, Eddie Papayan Family, Isabel Pascua, Janita Argente, Susan Navarrete, Oscar Del Valle, para sa kalag ni Severo, dulot ni Elma Ramirez, para sa kalag ni Aaron, dulot ni Yoli Del Valle, misa pa sa salamat, dulot Manirik and Lou Remorosa and Family, misa pa sa salamat, dulot ni Mrs. Chona Masalonga and Family, para sa gabos na kalag, dulot ni Pasensya Martires. Additional mas intentions po parang ngunyan. Thanksgiving dulot ni Doktora Marisha Ubias. Para sa gabos na kalag, dulot kang Ubias Family. Para sa kalag ni Father Alderico, dulot kang Ubias Family. Para sa kalag ni Romeo, dulot kang Ubias Family. Thanks. Additional Thanksgiving mass po dulot ni Grace Luna Fitzpatrick, dulot ni Brian Fitzpatrick, dulot ni Mr. and Mrs. Noel V. Romero and family. Diyos, maray na agaliwat sa indong mga tugang. Ngunyan, sa tuyang sineselebrar ang solemnidad ni San Jose, ang mabinio na sposo ni Virgen Maria. Siya, sarong tawo na nagpahiling sa tuya nin maninigong halimbawa kung paano magkaigwa nin matanos na pagkabuhay. Nababasa niya to sa Biblia ining mga pangyayari sa buhay ni San Jose. Kan maaraman niya na ang babae na sa iyang aagumon bados na, hilom niya kuta na ining dudulagan, alagad ini sa iyang inatubang sa pagpapaubaya niya sa kabutan nin mahal na Dios. Ninhuli taan ake hali sa kapangyarihan ni Espiritu Santo. Siya, saruman sanang syudadano,
Asin danay na initub niya ang mga katungdan, mala nga ni taipinasenso man niya ang sa iyang familia, kan si Herodes nagsugo na magpasenso sa bilog na runa. Bilang ama asin esposo, bulanos niyang inantabayan ang sa iyang familia. Dinaran niya sinda sa Ehipto, tanganing irayo sa kagadanan, ninhuli takan panahon na ito, an umboy buot na ipagadan ni Herodes. Bilang sarong mahigos na karpentero, ipinahiling niya sa iyang familia asin pagtaraed ang dignidad ng trabaho. Si San Jose Manangad naging dayupot sa tugon sa pagiging masinunod-sunod sa kabutan ni mahal na Diyos. Ang sa iyang mga obligasyon, danay niyang ginibo na may dakulang pagkamuot asin kagagayahan. Lugod sa Santa Misa ngunyan, kita magkaigwaman kang kusog nin buot na manudanta ang dalan nin mahal na Diyos sa paarog ni San Jose. Sa tuya pong makakaibanan, sa satuyang banal na Misa ngunyan, iyo po ang satuyang ginagalangan na Arsobispo kan Caceres, Most Reverend Rolando Octavos J. Tria Tirona, OCDDD, kaiba kan ibang mga kapadean. Matindog na po ang gabos, asin maugman niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Thank you.
Sangaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Amen. An katorinungan, mapa sa indo. Asin sa saimong Espiritu. Diyos maray na aga sa indong gabo sa mga tugang. Diyos maray na aga man Happy po. Fiesta, wala pa kanya ito ang sa tumpidakasi, si San Jose. Mga tugang, kaiba sa mga intensyong binasa, ang misang ini, idinodulot ko para sa gabos din dong personal na intensyon, siriman para sa karahayan kang salud, kang indong mga pamilya, prosperidad, especialmente para sa sarong mararom na pagtubod sa indong mga pamilya. Mga tugang, naugma ako na makisumaro sa indo sa kafestahan ni San Jose, Agom ni Maria. Magpasalamat kita sa mahal na Diyos sa mga biyaya na sa tong nakantan bilang parokya na sineselebrad nato ang ika-206 kan kapistahan. Asin hulik sa pamibi ni San Jose, magtalubo man kita sa maimbod na paglingkod sa mahal na Diyos. Asin, hagadunta na sa misang ini, kita man gabos magkamit kang biyaya ning Diyos bilang sarong parokya na maimbod na nagsusunod sa iya. Mga tugang, iduko ang payo. Mapagkumbabang ako unta an sa tung mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Silensyo kita, examiner niya to ang sa tung mga sadiri. Ang gabos mo kusog tabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang na ako ipamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan. Asin pakatawada an sa tung mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan. Ang gabos, makanta kita, makusog tabi, mag-umaw sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan.
idako ang payo. Mamibig kita, O Diyos na makakamhan, namimibig kami. Warasan na sa pamibig ni San Jose ang sa imong simbahan, padagos na maglingkod sa pag-utob kan mga misteryo kang kaligtasan ng tao, na ang mga kapinunan kaini pinaniwala mo sa maimbod niyang pangataman. Huli kay Jesucristong kagurang naniya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay at sinagahade kasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po ang gabos sa paghinaniyog kan mga babasahon. Sa enot na babasahon, sinugo nin mahal na Diyos si Propeta Nathan sa saiyang surugoon na si David, tanganing ipamate ang saiyang dakulang pagkamuot kihadeng David. An mahal na Diyos, dayaday ang pagmangno sa lambang saro sa sato, siring sa nangyari ki David. Magin maninigo kita lugod kaining dakulang grasya nin pagkamuot kang mahal na Diyos sa sato. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduwang libro ni Samuel. Alagad kan bangging ito, nagtaram an kagurangnan kinatan. Lakaw asin sabihan mo si David na sakong surugoon. Siring an itinaram nin kagurangnan. Bakong ika an mapatugdok nin harong na sakuyang eerokan. Kunika magadan, dangan ilubong sa kaibahan kan sa imong mga ginikanan, gigibuhon kong hade ang saro kan sa imong mga aking lalaki, asin papakusugon ko ang sa iyang kahadean. Siya ang matugdok nin templo para sa ko, asin gigibuhon kong magdanay ang sa iyang trono sagod paman. Ako ang sa iyang magiging ama, siya ang magiging aki kong lalaki. Kung magkasala siya, papadusahan ko siya, siring kan pagpadusa nin sarong ama sa saiyang aki. Danay kang magkakaigwa nin mga kapag-arakian, asinan sa imong trono magdadanay sagod lamang. Mayo nin katapusan ang sa imong kahadean. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Anaki ni David mabubuhay sagod paman. Anaki ni David mabubuhay sagod paman. Huli taan pagkamuot mo magdadanay sagod paman. An kaimbudan mo masarig siring sa kalangitan. Ika nagtaram, ako nakipagtipan sa sarong sakong pinili. Ako nanuga ki David na sakong surugoon. Anaki ni David mabubuhay sagod paman. An sa imong kapag-arakian magiging hade sagod paman. An sa imong trono papatindugon ko sa gabos na panahon. Awiton lugod kan kalangitan an sa imong mga ngangalasan. O kagurangnan an sa imong kaimbudan sa katiripunan nin mga banal. Anaki ni David mabubuhay sagod paman. Gigibuhon ko siyang aki kong matua, ang pinakahalangkaw sa mga hade kandaga. Papadanayon ko ang sa iyang kapag-arakian, nin mga hade sagod lamang. Ang sa iyang kahadean magdadanay siring sa kalangitan. Anaki ni David mabubuhay sagod paman. Mahihinanyog niya to sa ikaduwang babasahon na ang pagtubod igwanin dakulang kabtang sa buhay nin lambang Kristiyano. Ang siring na pagtubod ipinapahiling sa tuya ni Abraham sa istorya kan sa tong kaligtasan. Ining halimbawa ni Abraham, lugod maging parte kan sa tuyang pagkabuhay, tanganing danay ang pag-uswag kang tataramon nin mahal na Diyos sa satuya. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Ipinanuga nin Diyos kay Abraham
sa kasa sa iyang kapag-arakian, na ako uninda ang kinaban bilang pamana. Bakong huli ta si Abraham, nagkuyog kang katugunan, kundi huli ta nagtubod siya sa Diyos, as ininako nin Diyos bilang matanos. Kaya ang pagtubod, iyo ang binasaran kan panuga. Tanganing ang panugang iyan, tutuong maging regalo nin Diyos para sa gabos na kapag-arakian ni Abraham. Bako sanang para sa mga nag-uutob kang katugunan, kundi para man sa mga nagtutubod arog ki Abraham. Siya ang ama niya to gabos, siring sa nanasusurat, ginibuta kang ama ning dakol na nasyon. Kun siring, marahay na panuga, hulita iyan sa Diyos na pinagtutubod ni Abraham. Siya ang Diyos na nagbubuhay liwat sa mga gadan, as in nagbubuot na mabuhay ang mga dai pa lamang na buhay. Nagtubod si Abraham sa kanaglaom, maski mayo ng paglaom, kaya siya naging ama ning dakol na nasyon. Siring sa sinabi sa iya, ang sa imong kapag-arakian, magiging dakol, arog kan mga bituon. Kaya, huli kan pagtubod ni Abraham, inako siya ni Diyos bilang matanos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabo sa pagrukyaw kang marhay na ebanghelyo. Kagurangnan mapasahindo asin sa saimong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susugi San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Taon-taon, ang mga magurang ni Jesus may ugali na magduman sa Jerusalem sa aldaw nin Pasko. Kan sa Jesus na sa ikakagduwang taon, nagpa-Jerusalem sinda susog sa kinaugalian huli sa Pasko. Kan sinda nagpupuli pagkatapos kan fiesta, sa Jesus nagpawalat sa Jerusalem. Day naisihan kan sa iyang mga magurang. Sa paghona na siya yaon sa mga kaariba, sarungal daw pasinda naglakaw, bago hinanap siya sa saindang mga kadugo asin katuod. Kanday siya ninda nakuha, nagbalik sinda sa Jerusalem sa paghanap sa iya. Sa ikatulungal daw nakuha siya ninda sa simbahan, nagtutukaw sa tahaw kan mga maestro.
naghihimate as inagahapot sa inda. Gabos na nakadangog, nagngarala sa iyang mga hapot, asin mga simbag, ang sa iyang mga magurang namungnan, pakahiling sa iya, asin ang sa iyang ina nagsabi, Aki, tadaw tasiring ang ginibo mo sa mo. Kami na sa imong ama, asin ina, nahandal na naghahanap sa imo. Sa Jesus nagsimbag, Tadaw tayo nahanap nindo ako. Denindo aram na ako dapat nayaon sa harong nin sa kuyang ama. Deninda nasabutan kung ano ang bot niyang sabihon. Sa Jesus uminibas sa inda sa Nazaret, asin makinuyog-kuyog siya sa inda. Inigabos rinimpos ni Maria sa iyang puso. An marhay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matuwa ko po. Matugaw ang gabos. Salamat, Father Louis, sa pag-imbitar sa ko na pamayuhan ang selebrasyon kang sa tuong pintakasi si San Jose. Naugma ako mahiling mga tugang ang sa tuong mga kapadiyan na nakikipag-konselebrar bilang pag-umaw pasasalamat sa Diyos sa pagtaos sa tuong parokya kang sa itong pintakasi si San Jose. Ura pa kanya ito sa itong mga kapatiyan. Mga tugang, dakulang onra para sa ko, para sa inyong gabos na maging parte kita kang kasaysayan na padanay, padagos ang pagpapahiling niya ito kang sa itong debosyon kay San Jose. Ginigibo niya ito ini sa laog kang 206 na kapestahan kang sa itong parokya. Parte na kita, bahagi na kita kang kasaysayan. Kita sa rumbanwaan, nakaiba ang mga devoto sa mga inotan as tangonyan, ipinapahiling niya ito ang buhay, ang pagkamot niya ito sa itong patron si San Jose. Ang gabos din ni mga tugang ginigibo niya to bilang pasasalamat sa Diyos. Pasasalamat sa manlain-lain na grasya o bendisyon na itinao sa satong parokya for the past 206 years. Ini mga grasya at bendisyon ini, aram niya to itinao kang Diyos paagi sa intersesyon ni San Jose. Mga tugang, aram ba nindo naman ang mga banal sa loob kang simbahan, dahil man sinda mga dekorasyon, kundi ang mga banal sinda mga pagirumdong, reminders sa satong gabos. Pinapagirumdong sa satong ang bawat banal, every saint reminds us kang satong bukasyon, ang bukasyon na kita maging mga banal na aki kang Diyos. Aram niya ito mga tugang na itinao sa kagurangnan sa to ang buhay, ang physical life. Kaya nagkakakan kita, nagiinom kita, nag-exercisyo. Everyday nagpapasalamat kita na buhay kita sa katawan. Pero mga tugang o alagad mga tugang, dahil niyo malilingawan na may spadakula pang grasyang itinao sa to ang Diyos. Mas mararam na buhay yung tinatawag niya itong buhay spiritual,
spiritual life. Ngunyan, ang mga tao nalilingawan ninda ang katotohang ini. Masyado kitang nakasentro, nakafocus sa physical life. Gumagasta kita ng mga kwarta para maging magayon ang sa itong physical life. Alam ba rin doon mga tugang na sa Amerika, nasa loob kang 10 highest or profitable business ang komersya kang cosmetics. No? Yung mga bagay na magpapaganda sa ating mga muka. Siring man popular ganyan, hasta sa Pilipinas, ang mga dermatologists, di ba? Yung mga lift, may nag-nose lip, may nag-chin lip, merong nag-cheek lip, merong ear lip, no? Yung pango, gustong maging matangos ang ilong. You know? Gusto natin maging maputi tayo. Di ba? Mientras ang mga foreigner, mga Europeans, gusto ninda sinda maging brown, kaya sige ang kanilang sunbathing. Tayo naman, sige ang paggamit kang payong o pagtaklob para di tayo mangitim, para kita maging maputi. Physical life. No? Mientras mga tugang, sa misa, pinapagarumdob sita, nasarulang ang dapat nating bigyang pansin o halaga sa lift, pag-angat, pagtaas. Ano yun? Sa prefacio sinasabi, lift up your hearts. Itaas mo ang iyong puso. Di man sinabi ng Diyos o ng sabi ng prefacio, itaas mo ang iyong ilong. Itaas mo ang iyong baba. Di man sinasabi duman, itaas ang iyong puso at isip sa kagurangnan. Yan mga tugang ang ginigibok ang mga banal. They always remind us, including San Jose, ng hanapo niya to, ang pagtuon niya to kang pansin ang sa tong buhay spiritual na ini maging magayon, makusog, bukas, especialmente buhay spiritual, panukang pagtubod, paglaom, asin, pagkamuot. Kaya nga mga tugang, si San Jose para sa sato, sarong modelo, how do we become holy? May kaipuhal ba na mag-ibo tayo mga kadakul-dakul na bagay? Some people think that to be holy means you have to do big things. You have to construct big edifices. Mientras ang buhay ni San Jose, pinapahiling sa sato, tinuktok doon kita ang dalan sa kabanalan. Anong mahiling niya to sa buhay ni San Jose? Enot, saru siyang tao kang pagtubod, a man of faith. Nadangog niya to ang mga binasa, si Abraham itinataw sa to bilang modelo kang pagtubod. Makasisiguro tayo na inako, na inspirar si San Jose ni Abraham. Siya bilang sarong Hudeo. Kaya namuhay siya na may mararong na pagtubod sa kagurangnan. Siring man, pinapahiling niyang konkretamente ang sa iyang pagtubod, paagi sa iyang pagsamba sa templo, especialmente sa iyang buhay, sa buhay pamibi, prayer life. Di mo masasabi may pagtubod ka kung di ka nangangaji o nagpapamibi? Dahil ang pangaji o ang pamibi, iya ang nagre-relate sa iyo mo sa kagurangnan. Ang pamibig kilos siyan kang puso, di man kang isip. Sabi nga ni Santa Teresa of Avila, prayer does not consist in much thinking, but in much loving. Nang si Jesus, haputan kagurangnan, tukduan mo kami, paano magpamibi? Anong simbag ni Jesus? Kung mamimibi ka mo, sabihon nindo, Ama niya mo, our Father. So nasa level kang relationship. Pag nagpapamibi ka, inaako mo, nagtutubod ka na may igwa kang Diyos na Ama na nangangataman sa imo sa banluaan. Yan
ang ipinapailing sa sato ni San Jose. A man of faith, a man of prayer. Kaya kitang gabos, mga tuga, ang may kaipuhan na maging sarong banwaan kang pagtubod, banwaan kang pangaji, pag-umaw sa kagurangnan. Amen! Ikaduha, si San Jose, sarong tao, masunod-sunod, makinukuyog sa kagurangnan, obedient man. Tukdok ang simbahan, ang satong pagtubod, may kaipuhan ay papailing niya to sa satong pagsunod. Siring man ang pagsunod niya to, veramenteng pagsunod, kung yan hali sa satong pagtubod. O sa Ingles, sinasabi, you know, faithful obedience. Obediential faith. Faith that obeys. Kasi mga maraming tao nagsasabi, nagtutubod ako sa Diyos, pero di man nila ginigibo ang mga tugon kang Diyos. Nagtutubod ako sa Diyos, pero nagkukontra man sinda sa mga utos kang Diyos. Marami yan. Pero kung kita veramente may pagtubod, may kaipuha na dapat andam kitang makinuyog-kuyog, magsunod-sunod sa kagurangnan. Maski na mabagal, mabag, mabigat, magabat, mabagat, ang dapat niya itong hibuhon. Ang sa itong kagurangan ng Yesu Kristo, sa iyang pagtubod, as in pagiging masunod-sunod sa kabutan ng Ama, inako niya ang krus. Inako niya ang krus. Hasta magadan siya sa krus. Duman niya pinahiling ang sa iyang pagiging masunod-sunod sa kabutan kang Ama. Kaya mga tugang si San Jose, pinapagirumdum kita, let us obey the commands of God. Uya ang Ten Commandments. Uya ang mga tukdo ni Yesu Kristo. Uya, pagi sa Espiritu Santo, ang mga tugon kang simbahan. Kaya daigit niya ito, daigit na pwedeng mabuhay kang sasadiri niya itong pagtubod na mayong relasyon sa mga tugon kang Diyos. Ikatulo, na mahiling niya ito, na pinapagirumdum sa sato ni San Jose. Si San Jose, sarong taong panukang pangataman, a man of care, pangataman na piniling niya Enot sa banal na pamilya. Yan mga tugang, ang logical movimiento kang pagtubod. When you believe, you obey. And when you obey, you care. Sabi ko nga kanina, si Jesus, nagtubod. Naging masunod-sunod sa kagurang ng Ama because He cares for you and me. He cares for us. Kaya nga idinusay niya ang kanyang buhay para maligtas kitang gabos. Maligtas kitang gabos. Because Jesus loves us. Di ba nasusurat sa Ebanghelyo? Anong sabi naman? Greater love no man has than this, to give his life for his friends. Greater love. Kadakul-dakul na pagtakulong pagkabuot, pangataman. Mga tugang, sa panahon niya tungo niyan, ini ang hamon sa sato. Kita maging banwaan kang pangataman, a community that cares. Especialmente, ipahiling niya to ang satong pangataman sa satong mga aki, sa mga hobbiness, na ngayon sinda ang pinaka vulnerable, madaring madara, madaring matukso, kang satong lipunan na very toxic, very poisonous environment dahil naglapana ang mga mararaot na ginigibok ang Diablo, mga fake news, mga Marites, mga Melinda, you know, mga manlain-lain na kilos. Nakawawa ang mga aki niya to, mga tugang, mga magurang, kung day niya to sinda, babantayan. Dahil sinda very vulnerable pagi sa teknolohiya, sa TikTok, sa Facebook, na ipopoison ang sindang mga isip. It will darken their minds. They hindi na aram kung ano na ang tama o mali dahil laganap na ang kasinungalingan
ang revisionism, pinabago ng istorya. No? Nililinlang kita ng mga banlay-laki na kadakul-dakul ng mga trolls. Kaya nga mga aki, alerto ka mo. Dain nyo akuha o swallow o accept ang inyong nahihiling. No? Follow your parents. Dahil ang inyong mga magurang gusto na kamo, magtalubok kang magayon ng magaling mahusay. Dadagog na ito, recently, sarong piloto. Piloto, professional yan, di ba? Hawak niya maraming buhay. Aba, ay nagsinungaling, nag-troll. Nasabi, sarong byuda, sarong babae, nag-gibo ng sarong bagay. Ay, di naman totoo. Ini-piloto, professional, pero nagkaigwa kang lakas na loob na magsinungaling, magpalaganap ng fake news. Hirit ng hirit, ngayon niya naman, tago ng tago. Na di ba mag-apologize? No? Yan ang lipunan natin ngayon yan, na maski mga professional, nagiging instrumento kang diablo para ipalaganap ang kasinungalingan. Day na sinda nagke-care. Mga tugang, alam ba nindo, ang enot na simbag kang tao na nagdulot kang sakit sa kagurang ng ama, nang haputan kang Diyos, si Abel, at si Cain, sabi kang Diyos si Cain, Cain, sain man ang imong tugang na si Abel? Ano simbag ni Cain? Tano, ako ba? Am I my brother's keeper? Ako ba tagapangalaga ng kapatid ko? Bakit mo ko tatanungin? Bakit mo ko haputan? Masakit ang Diyos. Dahil para sa kagurangnan, kada suro sa sato, we are brothers and sisters to each one. At may kaipuhan na magpailing tayo ng pangataman, can care sa kada saro sa saro. Dahil ba yan ang utos ni Jesus? Magkamot ka mo. Paagi sa inyong pagkamot, duman makihiling na kamo ang sakong banwaan. Saint Joseph reminds us, let us care and let us be careful. Maghiling tayo ng pagkamot, pero bantayan niya to, alagaan niya to ang satong mga tugang. Dahil sabi ko nga, laganap ganyan ang mga mararaot, padanay na mararaot na pagkilos kang diablo, kang demonyo. Mga tugang, may sarong ekspresyon na nagsasabi, ite ad Joseph, go to Saint Joseph, magpaduman ka kay San Jose, pumunta ka kay San Jose. Kapag kita nagkaharinig kay San Jose, mamamatean niya to ang sa iyang pangataman na idinulot niya sa banal na pamilya. Let us go, let us come, let us gather around Saint Joseph para we can experience ang pangataman, ang pagkamuot kang sarong kagurang ng Diyos. Amen. Mga tugang, urapakan niya to ang sa tong pintakasi, si San Jose. Matindog ang gabos. Masilensyo kita. Ganyan, arog kay San Jose, ipahiling niya to, makusog tabi, ang satong pagtubod. All together. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kang langit asin daga, asin kay Heso Kristo, aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay lewat, hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tokan Diyos amang makakamhan, hale duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo,
sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawa nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nilaman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Itaas ta ang sa tong mga isip asin puso sa Dios na sa tuyang Ama. Itinukdo niya sa to na dain niya to paghanapon ang sa tong sadiri, kundi ang paglingkod sa iya, huli sa pagkamot niya to sa kapwa, siring sa ginibo ni San Jose. Ini mga tugang ang sa tong sabihon, makusog tabi, kagurang nan hinanyoga ang samuyang pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan na naglalakbay, mag-alok sa mga tawo na baguhon ang sa indang buhay, huli kang maimbod na pagsaksi kay Kristo sa tataramon asin sa gibo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing siring kay San Jose, ang mga namamayo kan gobyerno, dai magkulang sa pag-utob kan sa indang katungdan na paurugon ang karahayan kang sa indang mga nasasakupan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga mag-aragom, mabuhay na may pagkauruyon, huli kang sa indang pagtiwala asin pagsabot sa lambang saro. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nag-aataman kan mga nagihelang, mga gurang, mga biyadi, mga nagsusolo-solo asin namumundo, mapakusog sa indang marahay na gibo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing sa tabang kan pamibi ni San Jose, ang mga gadan, mag-ugma sa katuninongan kang Diyos sa langit, sa God paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Idulot niya tungkol niyan mga tugang ang sa itong mga personal na intensyon as in intensyon para sa itong mga pamilya. O Diyos, samuyang Ama, ikadanay na uya kami sa imong tinatabangan, huli kang samuyang kaluyahan, paisoga ang samuyang buot tanganing siring kay San Jose, kami makapagsaksi sa imo sa atubang ning bilog na kinab-an. Inihinahagad mi sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matuko po ang gabos. Please form two lines for the offering. There will be two priests. Thank you.
Magpamibig kamo mga tugang, tanganing ang sako asidang sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako on man lugod kan kagurangnan ang atang sa sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kang sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibig kami, nasiring na si San Jose, naglingkod sa malodok na devosyon sa bugtong mong aki, nanamundag kibiren Maria, magkaniguman kaming maglingkod sa sayong mga altar, sa malinig na puso, huli kay Kristo sa mong kagurangan. Amen. Ang kagurangan mapasayin doon. Asin sa saimong espiritu. Itaasan mga puso. Initaas mina sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangan sa tuyang Diyos. Maninigawasin dapat. Totoong maninigawasin dapat, matanos asin nakaliligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Asin sa solemnidad kan palada ni San Jose, mag-omaw, magbendisyon, asin magharubay sa imo sa maninigong selebrasyon, ta siya ang matanos na lalaki na itinaw mo, ang agom kang birhen na ina kang Diyos, asin ang maimbod saka matimaan na surgoon na ibinugtak mo sa pamayo kang sa imong pamilya. Tanganing bantayan bilang amaon ang bugtong mong aki, si Yesu Kristo sa mong kagurangnan, na ipinangidam sa pagsangkob kan anino kang Espiritu Santo. Huli sa iya, nagoumaw ang mga anghelis kang sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes kang kalangitan, asin ang mga palada na serafines, sarabay na nagsaselebrar sa kaugmahan. Nagaarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda ang samong mga tingog sa ugmahan ning mga magkairiba na nagsasabi. Ang kabos, makusog tabi, let us sing together. Banal, banal, banal ang Diyos din mga langit asin banal O sana sa kaitaasan, makusog tabi, palada ng minadigdig. Maluhod. Kagurangnan ikanagadang banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kang sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa ka sindugo kang sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kansya na surugaring nabuot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nakuha ning tinapay, asin pagpasalamat binak ini, asin itinao sa siya mga disipulos nang sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idodolot para
sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuha niya maning kalis asin giraray pagpasalamat sa imo itinao sa siya mga disipulos nang sabi magako kamugabos asin maginom kaini ta ini ang kalis kang sakuyang dugo kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibohon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubon. Sagot na ikaw magtato. Kaya kami na nagroromdom kang sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta, pinapakanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Garamduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girong dumasa sa imong pagkaherak ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Dios, ni San Jose, sa iyang isposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kaidtupa, na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na deng kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya sin kay baniya sin sa iyang sa imo Dios samang makakamhan kasarokan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakaliligtas na tugon
Asin pinatuod kan Dios no nakugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa kabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan kang sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin man ligtas sa kabos na kapurisawan, mantang kami nagkakalat kang maugmang paglaom asin pagdatong, kansamong paraligtas, na si Jesu Kristo. Makusog tabi. Ulitas kahadean Jesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ibinawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan itinataw ko sa indo. Hare pagilinga ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, ang pagtubod sa samong parokya, asin papagkaneguwa na siya mapatuninong asin magkabaronyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay at sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang mga aki, magpatinaraohan kamo, nin katuninungan ni Kristo. Peace to all of you. Peace to your families. Papara, makusog tabi, ang mga kasalan. Thank you.
Pindolan ang para. Uya ang kordero kang Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinas akong kalag mauumayan. Two lines in the middle aisle. Thank you.
Matindog na po. Idoko ang payo. Mamibig kita, kagurangnan namimibig kami, suroga kang semong danay na pangataman ang semong pamilya na pinabasog mo ning kakanon kalis altar na ini. Asin kaugayang bantaye ang semong mga balaog na yaon sa inda, mantang sinda nag-uugma sa solemnidad ni San Jose. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Pamibi ki San Jose. Maluhod po. Ang gabos mong usugtabi, sasay mo kami minapaalaw o mamurawayon na San Jose sa taho kang samuyang pagtiyos asin kasakitan. Minasarig asin minaarang ang sangkoban mo kami kang semong pangataman asin pagsurog siring sa ginibo mo kay Birhen Maria asin sa saiyang omboy na si Yesu Kristo na samong kagurangnan. Sa mapakumbaba ang pagbuot, nagangayo-ngayo na lingyon mo kami kang semong mga matang maugayon asin maeherakon. Tabangi man kami na makantam niya mo ang panuga na pamana na bunga kang pagsakit asin pagkagadaan nin kagurangnan. Urog na mapagmangnong parabantay kang Sagrada Pamilya, suruga man kami na sa imong mga deboto, kuni sa imong paarog, malabanan mi manlugod ang mga pagdagka nin kasalan asin karatan. Ikalugod ang maginyamong kalasag sa oras kang sabuyang pakikipaglaban sa kapangyarihan ning kadikloman. Huli sa saibong tabang, makamtamlugod niya mo ang banal na pagkabuhay asin maugbang pangagpagkagadan. Danay na ang tabayan asin pasunodun mo lugod kami sa tunay na dalan na magdadarasa mo pasiring sa kamarawayan na daing katapusan duman sa langit. Amen. San Jose, patron kan bilog na simbahan. Ipamibig mo kami. Tukaw po muna kamo mga tugang. Ang satuyang pasasalamat sa satuyang kagurangnan na sa tabang ni San Jose, kita nagkakatiripon digdingon niyan matapos ang halos duwang taonin pandemya kaya umawon niya to ang satong kagurangnan sa tabang ni San Jose. Pinasabot sa satuya sa sayang humiliya na we have to uplift ourselves to God as in magayon nun ang sa iyang pagpaliwanag sa satuya kan kahalagahan kang papel ni San Jose sa satuyang buhay namumutan as in ginagalangan na Arsobispo Rolando Tria Tirona. Salamat po Archbishop sa imong danay na presensya sa samuyang parokya. Isiring man po ang satuyang mga kapadean na yaon digdi sa pag-anduyog asin pagkisumaro sa satuyang pasasalamat sa kagurangnan. Fathers, salamat po sa indo. Palakpakan ta po ang satong mga salamat man po sa satuyang Parish Pastoral Council na sobrang paglapigot na maging magayon ang satuyang piyestang unyan sa panginginot ni Francisco Dison asin pag-iriba, mga Barangay Pastoral Council, mga religious organization. Salamat po sa Indo Gabos, mga PPC. Siring man po ang satuya pong mga liturgical ministers na kaibahan ta, mga sakristan, mga seminarista, mga lectors, commentators, siring man po ang mga koro sa mga novenaryo niyato, asin man po ang mga collectors, saka ang MBG. And special mention po, hali pa po ini sa Naga, ang sa Kuyang Kairiba, sa Caceres Commission on Communications, para sa tong live streaming, tanganing makabot kita sa puro kan kinaban, ngunya na aldaw, kan sa tong kafiestahan. Palakpakan ta po ang sa tong mga liturgical ministers.
Special mention man po sa mga barangay kansa tong kairiba, digdi sa parokya na nag-offer kansa indang oras as in sa indang generosity and sa indang mga donations as in offerings and mga sponsors as in mga offerers niya to. Salamat po sa sendo. Palakpakanta po, Sinda. Special mention man po ang sa tong LGU sa panginginot ni Mayor Mac Chavez as in pag-iriba. Yan po digdi si Vice Mayor. Palakpakanta man po, Sinda. As in man po sa tuya pong incoming mayor, yaon po digdi si Mayor Gerald Peña, as in pag-iriba, palakpakan taman po, Sinda. As in sa mga eskwelahan, nakaibahan ta po ngunyan sa novenario, first time po na maimbelta ta ang sa tuyang mga eskwelahan, sa tuyang komunidad, tanganing maging parte, Sinda, sa pagsungko, as in pag-dolot, kan pasasalamat niya to sa satong patron na si San Jose. And lastly, may mga nalingawan siguro ako, but I would like to welcome our pilgrims and devotees from other places. Pwede pong magtindog sa mga bakong taga San Jose. Tanganing ma-recognize sinda. Yan po dyan, mga taga-baaw. Yan, ako pong mga welcome po sa satuyang parokya. Yan, nagkasarupog pa ang iba, but we are very happy to welcome you. Ini po Archdiocesan Shrine ni San Jose. Welcome po, gabos, na mga aki ni San Jose. Kita gabos, awad pa man lugod padagos na magsungko sa satuyang harong digdi sa San Jose. Salamat po, asin Diyos ang magbantay. Happy Fiesta! Viva San Jose! Matindog na po. Mga tugang, bago ko itao ang solemneng pagbendisyon, gusto ko lang sabihin sa indo, nasa ro sa grasya o bendisyon na itinao sa indong parokya ang presensya kang sa itong pre-college seminary. Uya ang mga seminarista, si Father J. Jacinto, ang rektor. Ura ba kanya to ang sa itong mga seminarista? Aroke San Jose, ipailing niya to ang sa itong pangataman. Let us support our pre-college seminary sa grasya kang Diyos, mga puturong padi kang sa itong archdiocese. Ngunyan, ang sa kong bendisyon tabi para sa itong mga pamilya, especially sa mga naghihilang. Idoko ang payo. Ang kagurangan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan. Anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, mga aki, lakaw kamo. Asin isabuhay, iharubay, an ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva San Jose! Viva! Happy Fiesta, Dios Babalos, Edungabos. Viva!